Aku rindu ke Jesus belama iya. Aku rindu ke Jesus belama iya. Taja penguji silih beganti dalam idupku, ku tetap rindu ke Jesus belama iya. Oh Apai, Apai, aku tu anak Nuan, kudus meh ke seluruh hidupku. Oh Apai, Apai, aku tu anak Nuan, kena meh ku nitih ke peneka Nuan. Oh Apai, Apai, aku tu anak Nuan, kudus meh ke seluruh hidupku. Oh Apai, Apai, aku tu anak Nuan, kena meh ku nitih ke peneka Nuan. Kena meh ku nitih ke peneka Nuan. Shalom. Selamat Hari Minggu menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Betemu baru kitai semayang secara online begulai enggau Ministri Iban ari Gereja Saint Mary Kuala Lumpur. Ngelalu ke kita ti enggau servis ke baka ke pagi tu kita ti ari Saint Peter Church Kulai, Saint David Church Malaka, PD Anglican Centre ari Kemaman, ari Mentakab Anglican Centre, gereja kitai empu ba ACA enggau Saint Mary. Pia mega ngelaluka bala kitai alumni kitai ti diau ba Sarawak lalu pia mega bala kitai ba luar negara menua tasik bisi enggau kitai sembahyang baka ke pagi tu. Ngelaluka semua kitai uhh kitai ke pagi tu lalu aram kitai berengkah enggau sembahyang kitai enggau sampi. Aku ngiring kitai dalam sampi. Tuhan Apai kami ti di serega ti dikelala kami nengah Anak Nuan Tuhan Yesus Kristus ti udah mati ba atas kayu regang ke kami lalu angkat idup baru. Tuhan kami terima kasih kami bisi agi peluang diberi Nuan begulai ngena sembahyang ngena multimedia ti chukup canggih ti chukup manah diberi Nuan ngagai kami. Lalu Tuhan awakka oleh kuasa Nuan, oleh kemuliaan Nuan Tuhan, kami ti enggau sembahyang ke sehari tu bulih pemakai ti datai ari Nuan. Berekatka semua kami ti enggau sembahyang ke sehari tu, bala kami ti diau di rumah, engka bisi diau ba tempat kereja mega ti sama enggau kami sembahyang ke pagi tu. Awakka kuasa Nuan ti enggau kami, ti ngiring kami dalam servis kami ke pagi tu. Di dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Menyadi ti rindu dalam Yesus Kristus, minggu tu minggu Easter ti ketujuh, lalu minggu tu mega minggu pengangkat Tuhan kitai Yesus Kristus ke syurga ya. Ke syurga lepas 40 hari iya angkat ari mati iya begulai datai betemu enggau bala murid iya lalu sehari tu iya ba ari Galilee iya angkat pulai ke syurga, ascended ke syurga. Jadi kitai ngangat ngingatka Tuhan kitai ti datai ari syurga pulai ngagai syurga enggau jaku pemun ti munyi tu ti diambi ari John 3 ayat 13. Nadai orang udah kala niki ke syurga, kelimpah ari iya ke nurun ari syurga, Iya nya Anak Mensia, iya nya Yesus Kristus. Aram kitai sama nyebut mulia. Mulia ka Yahweh dalam endur pemadu tinggi. Selamatka nembiak Iya dalam dunya. Tuhan, Apai Raja Serega, Yahweh ti Pemadu Bekuasa, ti Apai semua, kami nyembah Nuan. Kami meri terima kasih so Nuan, kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus Anak Tunggal Apai, Tuhan Anak Domba Apai, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Nuan ti duduk muak ke kanan Apai, sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan. Nuan aja ti Pemadu Tinggi, Tuhan Jesus sama enggau Roh Kudus dalam mulia Apai. Amen. Aram kitai sama nyebut sampi ti ditetapka minggu tu. Yahweh, Raja ti bemulia, Nuan udah ngangkatka Anak Tunggal Nuan Jesus Kristus enggau pemenang besai ngagai Perintah Nuan di sorga. Kami besampi ngagai Nuan anang nejuka kami nadai bepenyaup tang asuh Roh Kudus Nuan ngeringka kami lalu ngangkatka kami ngagai endur nya ti alai pengelepas kami ti Kristus udah datai dulu. Iya ti idup lalu megai perintah enggau Nuan enggau Roh Kudus ti endang Petara siku ari diatu datai ke belama-lama iya. Kitai diau jenuh, kitai deka ningaka Tuhan bejaku. Bacha kitai ke pagi tu diambi ari Penyambut Lama Habakuk bab tiga ayat satu sampai 19. Sampi Habakuk. Tu sampi Nabi Habakuk. Oh Tuhan, aku bisi udah ninga pasal utai ti udah dikereja Nuan, lalu aku nangi. Diatu kereja baru ba rambau kami tu, utai ti udah dikereja Nuan dulu menya. Kasihka kami. Taja pan Nuan ringat, Yahweh datai baru ari Edom. Yahweh ti kudus datai ari munggu di menua Paran. Mulia Iya ngemenuhka langit, lalu dunya penuh laban jaku puji ke Iya. Iya datai tampak baka kilat penampak bepinjar pansut ari jari Iya. Dia meh endur alai kuasa Iya dilalaika. Iya ngasuh penyakit bejalai dulu ari Iya, lalu Iya ngasuh pemati ngentudika Iya. Lebuh Iya ngetu, tanah berenyang, lebuh Iya merening sekejap aja, semua bansa getar-getar. Bukit ti meruan belama iya diredaka. Munggu ti meruan belama iya tenggelam. Munggu ti udah alai Iya bejalai dulu kelia, aku meda orang Kusan takut lalu orang Media getar-getar. Tuhan, kati ke Nuan pedis ati ngagai sungai? Tauka Nuan ringat ngagai sungai? Tauka Nuan ringat ngagai tasik? Lebuh Nuan nepan kuda enggau kerita perang Nuan mai pemenang? Nuan ngedarka panah Nuan, sedia deka nimbakka laja Nuan. Nuan melah tanah ngena sungai. Bukit tepedaka Nuan lalu sida getar-getar. Ai tebubuh ari langit, ai ti di baruh dunya beguntam, lalu gelumbang ti besai nyadi. Mata ai enggau bulan enda engkebut lebuh panah nuan beperenching mansa, lebuh sangkuh nuan bekilap. Nuan bejalai nengah dunya mai pengeringat. Nuan ngeransi lalu ngelunjak mayuh bengkah bansa. Nuan datai laban nuan deka ngelepaska bala nembiak nuan, deka ngelepaska raja ti udah dipilih nuan. Nuan mumpung pala tuai orang ke jai, lalu ngeluska semua orang ke nitihka iya. Laja nuan nembuska tuai sedadu iya lebuh laja nya datai ba kabut ti deka mambarka kami, ketawaka kami baka sida ke belalai nekanka pengidup orang ke seranta. Nuan ngelunjak tasik ngena kuda nuan. Lalu ai tasik bepupu. Aku ninga semua utai nya lalu aku getar-getar. Mulut aku nyau getar-getar laban aku takut. Tubuh aku lemi lalu kaki aku jelepi. Aku enda engkeretik nganti Yahweh ngukum sida ke nyerang kami. Taja pan kayu arak nadai bebuah. lalu buah anggur nadai tumbuh ba batang iya, taja pan buah kana enda lekat lalu umai gandum nadai mansutka asil, taja pan semua bedus abis mati lalu bansal sapi puang. Aku deka mengkang gaga ati sereta lantang laban Tuhan endang Juruselamat aku. Tuhan ti Pemadu Tinggi meri aku pengering Iya ngasuh aku laju baka rusa, lalu ngasuh aku diau likun ba sebelah bukit. Tu jaku Tuhan. Bacha Masmur diambi ari bab 114 genteran satu ngagai lapan. Lebuh orang Israel pansut ari menua Ejip, lebuh bala peturun Jakop angkat ari menua nya, Judah nyadi nembiak tuhan ti kudus, lalu Israel nyadi pesaka Iya. Tasik Mirah malik lalu rari. Sungai Jordan lalu ngetu rarat. Bukit engkejuk baka kambin, muguk merejuk baka anak bedus. Nama kebuah nuan rari tasik? Lalu nuan Jordan, nama kebuah nuan ngetu rarat? Bukit, nama kebuah kita ngejuk baka kambin? Munggu, nama kebuah kita merejuk baka anak bedus? Begetar meh nuan dunya lebuh Tuhan datai di mua Yahweh Jakop, ke ngubah batu galang nyadi letung, lalu ngubah tingkah batu nyadi matai. Mulia ke Apai, ke Anak, ke Roh Kudus, baka mulia iya kelia, kemaya tu, datai ke belama-lama iya. Amen. Shalom menyadi dalam Kristus. Bacha kitai pagi tu diambi ari Bup Pemandang bagi 19 ayat 11 ngagai 16. Orang ke nepan kuda ti burak. Udah nya aku meda serega tebuka. Siku kuda ti burak lalu pegari. Orang ke nepan iya nya benama Tetap Ati sereta Bendar. Iya ngakim tauka beperang ngena pengelurus. Mata iya baka daun api, lalu ba pala iya mayuh bengkah makota. Lalu iya bisi nama ti ditulis ba iya ti enda ditemu orang, tang semina ditemu iya empu aja. Baju panjai iya udah disepuhka ngagai darah. Nama iya Jaku Yahweh. Lalu bala sedadu serega ke pekayan ngena kain linin ti burak sereta tuchi nitihka iya, nepan kuda ti burak. Ari nyawa iya pansut siti pedang ti tajam, ti dikena iya ngalahka semua bansa. Lalu iya deka merintah sida ngena sebatang besi. Iya deka ngindik buah anggur dalam pitan pengeringat Yahweh ti Pemadu Kuasa. Ba baju panjai iya enggau ba pah iya bisi dituliska nama tu, Raja ke semua raja enggau Tuhan ke semua tuhan. Tu jaku Tuhan. Okay. Salam, selamat pagi menyadi dalam Kristus. Jadi uh, kita bertemu baru minggu tu dalam uh, uh, sembiang minggu kita ya. Uh, minggu nya suba uh, okay, sebedau tu suba asai ke uh, dalam MCO 2 ya kita bertemu. Jadi uh, sehari tu uh, udah MCO 3. Tapi dah ngawak lah ya, taja pen MCO apa ke 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ke. Ya, kita tetap uh, ulih begulai, besembiang, begempuru, muji Tuhan, mulia Tuhan kita. Kita ninga jaku ajar ari Tuhan kita uh, ti udah nyelamat kita ari dosa. Jadi menyadi dalam Kristus, eh, sebedau kita uh, berkongsi ke jaku ajar Tuhan hari tu, aram kita uh, bersampi dulu. Ya. Kita bersampi. Tuhan Allah Apai kami di syurga, terima kasih Tuhan, laban pengasih nuan ke udah selalu ngintu kami Tuhan, dalam pengidup kami. Tuhan sehari tu kami begempuru uh, ngena cara online Tuhan, belajar sereta mendingka jaku ajar ti datai ari nuan Tuhan. Kena menyadi anak nuan tu Tuhan, awakka kami semua ulih uh, uh, mending, ninga ke nerima ke jaku ajar ari nuan tu uh, ti datai ari nuan. Terima kasih Allah Apai. Aku besampi dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Tuhan enggau Juruselamat kami. Amin. Okey, menyadi dalam Kristus, jadi pagi tu kita deka ninga jaku ajar uh, Tuhan ti diambi ari Habakuk 3, ya, Habakuk 3. Minggu minggu ti udah uh, kita udah ninga uh, jaku ajar ti diambi ari Habakuk 1 enggau Habakuk 2. Ya. Uh, kita mega ya, kita mega. uhh ingat dalam pasal uhh satu Habakuk udah ngenataika sebana ati iya lebuh iya meda dosa ti digaga perintah enggau bansa iya empu iya nya bansa Judah ti ngaga pengawa ti jauh limpang ari uhh perintah Tuhan ya. Tang uhh Tuhan uhh madah ngagai iya, iya nya Tuhan deka ngukum bansa Judah. Iya deka ngenataika bansa Babilon datai nyerang sida iya ila. Ya. Jadi bansa Babilon tu uhh ukai bansa ti manah. Ya, sida mega bansa ti chukup kejam. Ya. Dalam pasal satu kitai nemu baka ni Tuhan madah uhh kekejaman uhh bansa uhh dalam uhh bansa orang Babilon tu. Ya. Jadi Habakuk lebuh Tuhan madah ngagai iya, iya nemu ya bansa Babilon tu ukai bansa ti uhh manah. Ya, ukai bansa ti manah uhh mega sereta jauh uhh apa nama uhh jauh kejam ari bansa uhh jai, jauh jai ari bansa orang Judah empu. Ya, tang sida tu ila lah bansa Babilon tu ila lah ti ka nyerang sida iya. Jadi uhh Tang, kitai nemu, ya, tang Habakuk nemu tu meh chara Tuhan deka ngajar bansa sida iya, nembiak iya, ya, iya nya bansa orang Judah ti siti ari suku bansa Israel. Jadi ba bab tiga tu nya sampi, ya, sampi Habakuk ti tuju iya ngagai Tuhan. Ya, kena da, tu sampi tu ngena lagu ti nitih ke ya, ya dalam lagu ya, ya, ya besampi. Ya besampi ya tadi meri respon ngagai uh, saut Tuhan ngagai ya dalam pasal satu enggau uh, pasal dua. Jadi jadi menyadi dalam Kristus topik tauka tema jaku ajar ti diberi aku sehari tu iya nya bedulika disiplin ari Tuhan ya. Kitai anang enda pedulika disiplin ari Tuhan. Mesti kitai bisi respon ngagai disiplin ari Tuhan. Jadi Habakuk lebuh iya ngenataika sebana ati iya ketegal atur jalai pengidup ketuai Judah ke enda manah ngagai Tuhan, pelaba aku iya sigi enda nyangka. Sigi enda nyangka saut Tuhan ti deka uhh ti ti deka uhh ngena bansa bukai, bansa bukai ke enda pechaya ngajar sida iya. Taja peh baka empu nemu iya tegolong dalam orang ti deka diserang ila ulih bansa uhh Babylon tu. Iya takut ukai sebarang takut dalam ayat ayat yang keenam ya kita meda ayat yang ke ayat ke-16 ya ayat ke-16. Ku iya, Aku ninga semua utai nya, lalu aku getar-getar. Mulut aku nyau getar-getar laban aku takut. Tubuh aku lemi, lalu kaki aku jelepi. Aku enda engkertik nganti Allah Taala ngukum sida ke nyerang kami. Ya. Jadi Habakuk tu takut ya. ya. Nyadi di tengah-tengah uhh dosa ba dunya tu enggau ukum Tuhan, Habakuk entadi iya belajar iya belajar terus idup dalam pengarap ti kuat ngagai Tuhan sereta nerima chara Tuhan meri ajar ngagai bansa uhh mensia ti pechaya iya. Nyadi jaku uhh jaku ajar tauka sampi uhh ba pasal Habakuk ba pasal tiga tu kitai ulih uhh ringkas ke iya baka tu ya. Dalam pasal satu ngagai dua iya nya sampi Habakuk iya minta kasih uhh minta kasih ngagai Tuhan ya. Jadi ayat tiga uhh ayat satu ngagai dua tadi ya. Ayat tiga ngagai enam Habakuk nusi ke kuasa Tuhan. Ya, kuasa Tuhan ti bekuasa. Jadi uh, ayat 8 ngagai 15 iya nya uh, iya nyerita ke ya muji Tuhan laban Tuhan kereja pengawa Tuhan ke nyelamat bansa uh, Judah ya nya baka ni cara Tuhan nyelamat ke bansa Judah. Jadi pasal uh, 16 ngagai 19 ya Habakuk madahka diri tetap pechaya. ke Tuhan. Nyadi uh, menyadi dalam Kristus, uh, nama teladan ke ulih uh, kitai belajar ari pengidup Habakuk uh, ti udah digaga iya. Uh, jadi uh, iya ke satu Habakuk tu iya nangi sereta minta kasih ari Tuhan. Eh, ayat 1 ngagai 2. Jadi Habakuk tadi taja pen iya nemu ya chara Tuhan deka ngajar bansa Judah ngena chara ti chukup ngenakut eh, sereta uh, deka ngukum nyengkaum sida ti bedosa sereta enggau sida ti enda bedosa ila. Ngena chara ti sebaka. Ya, ngena chara ti sebaka. Semua sida bansa Judah tu ila deka kena serang. Ya. Tang Tuhan udah berjanji dalam pasal 2, ya, bab 2 tadi ayat 4, tu pesannya. Orang ke jai enda ulih idup. Tang orang ke lurus deka idup dalam pengarap sida. Ya. Jadi iya nemu diri iya tergolong dalam kumpulan orang ti lurus ati, orang ti nangika Tuhan, orang ti nitihka perintah Tuhan. Tang Habakuk, ya, iya tetap nangi sereta besampi minta kasih ari Tuhan. Ya. Habakuk nemu, ya, Habakuk nemu Tuhan aja ti besai kuasa, ti bekuasa tadi atas semua utai. Ya, nyengkaum enggau chara iya mendisiplin, chara iya ngukum bansa tu tadi. Ya, ayat 3 hingga uh, ngagai 16, 6, ayat 3 hingga 6 kita boleh maca nya ya. Jadi menyadi dalam Kristus. Kemaya hari tu mega kitai nemu ya, kitai ti tu mega tergolong ya uh, dalam uh, kumpulan mensia ti udah diterima Tuhan. Ya, ketegal uh, kitai tadi udah nerima Jesus nyadi Tuhan enggau juru selamat kitai, nyadi pengelepas kitai ari dosa, ya. Semua kitai ya, kitai orang Kristian. Tang lebuh kitai hidup ba dunya tu, kitai anang uh, apa namanya tadi dikumbai orang anang uh, anang nak nangi ya anang nak nangi dalam pengidup kitai ngagai Tuhan ya kitai terus berharap ngagai Tuhan minta kasih Allah Taala awak ke terus ngiring kitai diau dalam pengidup ti lurus ba dunya tu ya laban uh, hidup ba dunya tu mayuh macam uh, cubaan tauka nama dikumbai orang uh, tadi uh, godaan uh, lalu mega uh, Tuhan mendisiplin kitai uh, baka ni cara Tuhan mendisiplin kitai uh, mungkin kita nak nemu ya tang anang nak kitai nangi ngagai Tuhan minta kasih ari Tuhan awak ke terus ngintu kitai ngelindung kitai awak ke kitai yang tadi diiring ya diau dalam pengidup ti lurus ba dunya. Ya. Jadi yang kedua menyadi disiplin Tuhan tu tadi nyelamat mensia. Ya, ayat 8 hingga eh, ngagai 15. Menyadi dalam Kristus enti Tuhan enda mendisiplin bangsa Judah tu suba, ya. Apa deka nyadi ngagai bangsa Judah tu? Tauka ngagai semua bangsa mensia ba dunya, ya. Lebuh uh, namanya Babylon tadi udah nyerang uh, Judah. Mayuh bangsa Judah dibai nyadi ulun ngagai menua Babylon. Ya. Uh, kita meda uh, dalam nyentuk ngagai uh, Daniel enggau uh, kita boleh maca dalam dalam kitab Daniel enggau kitab Ezekiel. Uh, sida tu tadi orang ke nembiak Tuhan ke dibai ngagai menua Babylon atau ke zaman pembuangan ke dalam uh, jaku laut tadi. Uh, tang lebuh Persia udah bisi agi lebuh nya, lebuh sida tu udah ditawan Babylon, oh Babylon chukup bekuasa maya nya, sida iya ya, jadi sida iya chukup bangga enggau enggau nama enggau penguat sida iya ya. Tang Tuhan ngangkat mega ya. Dalam pasal kedua minggu nya lepas, minggu nya kemari kita nemu ya. Tuhan ukai semina mendisiplin bansa Judah Udah iya ngena bansa Babilon tu ila mendisiplin bansa Judah, bansa Babilon mega deka kena ukum. Jadi, Tuhan ngangkat mega bansa. perintah Persia. Persia lalu Persia tu udah ngalahka perintah Babilon. Jadi lebuh lebuh perintah Babilon udah di, dialahka uh, perintah Persia, jadi sekeda bala orang Judah tadi mega meh tu bala orang Judah ditawan oleh bansa Persia tu. Ya. Lalu pengujung ke iya bansa Judah uh, last-last kali dilepas ya pulai ngagai menua diri. Ya. Enti orang Judah enda disiplin oleh Tuhan, ya. Uh, maya tu suba, ya. Udah tentu sida tu deka apus ari dunya, ya. Sida tu deka apus ari dunya. Apus reti nya tadi ukai mungkin ukai apus bangsa tapi apus uh, percaya sida yang ngagai Tuhan. Ya. Bangsa sida yang udah nadai agi ngelala Tuhan. Ya. Nadai agi nerima Tuhan. Ya. Laban udah udah limpang ari perintah Tuhan. Lalu mega raja ti dijanji Tuhan mungkin enda datai. Ya. Ha. Ayat 13a, Nuan datai laban nuan deka ngelepaska bala nembiak nuan. Ya. Tuhan ngelepaska raja ti udah dipilih nuan. Ya. Ari bansa Judah tu, tadi kitai nemu ari peturun bansa Judah, siku raja ti udah datai meh tu lah. Ya, udah datai meh nya suba. Ha, ari sebedau maya zaman sida tu, siku raja iya nya ti dikumbai Jesus Kristus, Mesias, ya, Mesias datai ke dunya deka nyelamat mensia ari bansa peturun Judah. Kitai ulih macha nya dalam Matius 1 pasal 12, eh, ayat 12 ngagai 16 ya. Baka ni rintai tusun peturun uh, peturun nama? Peturun bansa uh, bansa nama? Bansa uh, uh, penatai penatai Jesus ke dunya tu ya. Jadi aku macha ke kitai. Dalam Matius uh, pasal 1 ayat uh, ayat 12 ngagai 16. Ari maya sida dibuai ngagai menua Babylon, nyentuk ngagai pengada Jesus, baka tu ku ripih nama aki ini iya. Jehoiakin, Sealtiel, Serubabel, Abiud, Eliakim, Asor, Sadok, Akim, Eliud, Elisa, Matan, Jakop, enggau Josep, ke nyadi enggau Maria, indai Jesus ke dikumbai Kristus. Ha. Jadi ari nyentuk lebuh sida udah dibuai ngagai ari sida dibuai ngagai Babylon, peturun-peturun-peturun orang ke agi tergolong dalam kumpulan orang ti disiplin ke Tuhan nyentuk ngagai Jesus ari kaum Judah. Ya. Jadi ketegal pengawa Tuhan ke mendisiplin bansa uh, Judah dalam zaman Habakuk tu, ya kebenar ya yang tadi nyelamat bansa tu awakka sida nyadi ke pengelurus jalai pengada Jesus ke dunya tu nitihka ti semaya Tuhan maya dulu kelia. Udah Jesus ada, mati ba kayu salib, pengawa Tuhan nyadi, semaya Tuhan dah nyadi, semua mensia ti arap ngagai Jesus deka bulih selamat, ya, deka bulih pengidup ti meruan. Nyadi ke ketiga bala menyadi dalam Kristus, anang nak netap ati arap ngagai Tuhan. Ya, ayat 16 ngagai 19. Habakuk ia tetap arap ngagai Tuhan. Ya, ia tetap nerima cara Tuhan mendisiplin bansa Judah enggau iya empu. Ya. Taja pen cara Tuhan mendisiplin bansa Judah ngena cara ti uh, kasar, Tang Habakuk tetap ati nerima enggau ati ti tetap bepanggai ngagai Tuhan, ya, ngagai Iya. Laban iya nemu kereja Tuhan sereta chara Tuhan mendisiplin bansa sida nya tanda Tuhan agi kasih ke sida. Ya. Taja pen nyadi uh, taja pen chara Tuhan tadi kasar, iya tetap pechaya Tuhan deka ngintu iya belama-lama. Bala menyadi dalam Kristus. Mungkin kada tak kitai kemaya hari tu ya. Susah kita ya uh, ngasai ke diri idup ba dunya tu. Ya. Mayuh macam uh, rintangan dalam penanggul kitai ba dunya tu. Ya. Kadang-kadang kitai besampi uh, minta. Tuhan ngintu kitai ari penusah, kitai minta utai ti kedeka kitai, kitai minta pengerai ari Tuhan, kitai minta bulih pengawa, kitai besampi minta lindung ari kuasa jai. Tang kadang-kadang perasan tak kitai, sampi kitai nya tadi kadang-kadang enda didinga Tuhan. Lalu mega Tuhan nyaut sampi kitai, oh aku besampi ke utai tu tahun tahun 2002 kelia. Baru meh tu sampi Tuhan nya. Oh tu tadi sampi ke nyi jauh eh, baru baru Tuhan kitai perasan Tuhan nyaut sampi kitai. Kadang-kadang kitai entuk ke meh tu pun Tuhan nak nyaut ke sampi kitai. Ambil ke contoh ya. Dalam uh, masa musim pandemik tu. Selalu kitai minta ngagai Tuhan. Ya. Uh, kitai besampi ninting minggu, ninting hari kitai besampi awak ke masalah COVID tu tau jampat abis. Ha? Tang untuk kemaya tu, dah 2 tahun kitai. Ukai kitai semina ukai kitai ba gereja St. Mary tu aja besampi ke uh, masalah COVID tu menyadi. So nyentuk ke ngagai uh, semua orang Kristian ba dunya tu besampi ke semua pengawa tu tu. Tang agi ga ya, agi ga utai tu nyadi. Ya, agi ga utai tu nyadi nyentuk ke kemaya hari tu ya. Uh, ba Malaysia tu nyu kai betambah manah, nyu betambah teruk. Ya, kita nak nemu kemaya lah utai tu ila manah. Tang kitai nak nemu kada nak tu cara Tuhan mendisiplin kitai ya. Laban kitai orang Kristian berasai meh terkesan. Ya, kitai Kristian berasai meh terkesan. Uh, kitai ka nurun ke gereja nak ulih, kitai deka begelumu besampi, ngaga aktiviti secara betemu. Enda ulih, ya. Baru ka ulih betemu mimit-mimit nurun ke gereja, MCO ga agi, enda ga kitai agi ulih datai, ya. Uh, kadang-kadang mega uh, mayuh orang ya, mayuh orang ngasai ke utai tu lalu bisi orang tak lalu lemi pengarap sida ngagai Tuhan. Uh, lagi kita meda ya. Uh, udah nya tadi uh, lebuh kita ngidup ba dunya ba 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 Malaysia tu mayuh ga rintangan kitai, mayuh ga enda ulih ngena jaku tu lah kenu ku orang, enda ulih ngena perkataan Allah lah, enda ulih ngena perkataan firman lah, macam-macam utai. Tang lebuh kitai meda utai tu makin ngasuh kitai lagi nama uh, uh, beserakup uh, dalam dalam pengarap kitai begulai enggau kitai semua. Ya kitai uh, ngena online ya kitai ngena online mayuh. Ukai ukai kitai aja mungkin orang bukai pun sama ya uh, uh, ulih datai begempuru enggau kitai uh, dini-dini alai sida diau ya mungkin kitai raban kitai ba Sarawak ke uh, ba Brunei ke ulih begulai enggau kitai ya. Makin kitai lagi nya lagi lagi uh, rapat ya taja pun kitai enda ulih betemu ya enda ulih bejaku ya uh, nya ga siti batasan ya. Jadi taja pen kitai enda ulih begulai ba gereja, enda ulih ngaga aktiviti cara betemu. Jadi anang kitai lejuk lah ya, anang kitai lejuk uh, ati ngagai pengasih Tuhan ti udah nyelamat kitai ari dosa. Iya ti udah mai kitai dalam perintah Iya. Ya. Uh, uh, tu cara Tuhan disiplin kitai. Mungkin cara Tuhan mendisiplin kitai. Mayuh agi cara Tuhan ya. Tuhan bisi cara iya empu. Nak nak nitihka nak nitihka runding kitai mensia baka Habakuk tadi. Ya. Mungkin iya nak nak sigi nak nak uh, ya pelaba aku kitai iya sigi nak nak Enda nyangka chara Tuhan tadi ka ndisiplin bansa iya, bansa Judah nya, ngenatai ke orang bukai, bansa ti jai nyerang sida iya. Ya. Betambah lagi teruk, ya. Mungkin iya ngarapka semina orang ke orang ke ngaga salah nya aja diukum. Ya. Tapi semua orang ke salah ngena salah nya sama kena ukum. Tapi taja pia iya tetap nangi ngagai Tuhan lalu minta kasih ngagai Tuhan. Ya, selalu minta kasih. Awak ke Tuhan nak uh, apa? Awak ke Tuhan selalu ngintu ya hidup dalam uh, penghidup ti benar. Lalu nak munuh, nak muai ya, nak ngenusah, nak meri penusah uh, ti teruk ngagai ya. Ya. Nya baka kitai lah, kitai pun sama mega ya. Kitai anang nak ingat taja pen kitai tadi nemu kitai tu orang ti udah diselamat Laban iman pechaya kitai ngagai Kristus, dalam pechaya kitai ngagai Yesus, kitai udah diselamat, kitai anang enda nemu. Anang lali kitai ya. Selalu kitai besampi minta kasih Tuhan, minta iring Tuhan awakka ngiring kitai dalam jalai pengarap ti betul. Ya. Jadi aplikasi ya menyadi dalam Kristus. Jadi tuju Tuhan uh, mendisiplin kitai ya. Iya kesatu, awakka kitai jemah ila enda sama diukum enggau dunya tu tauka enggau bala mensia ke enda arap. Kitai ke udah arap, enti kitai enda selalu didisiplin, Tuhan enda mendisiplin kitai, ngena chara Tuhan empu lah ya, chara kitai enda nemu baka ni chara Tuhan masing-masing kitai ulih ngasai, mungkin kitai ila ulih limpang mega pengarap kitai ya, ati kitai ari Tuhan. Baka kitai te mendisiplin anak kitai ya, kitai ka mai anak kitai awakka sida iya idup mereti ba dunya tu. Kitai betegas kitai ya, kadang-kadang kitai betegas lebuh sida ngaga penyalah tauka lali ya. Kadang-kadang kitai ngena rotan lah ya, ngajar sida ya, nya meh chara Tuhan ya. Yang kedua, awakka kitai ngintu pengidup diri. Ya, awakka kitai ngintu pengidup diri meruan diau dalam pengidup ti bendar. Ya, nitih peneka perintah Allah Taala. Awakka kitai tadi tetap terus ngintu diri. Enti kitai enda ngintu diri, kada enda kitai tegolong dalam orang ti dihukum dihapus ari dunya tu ila. Ya. Kitai meruan diau pengidup kitai ti bendar nitihka peneka perintah Allah Taala. Ya. Nyadi bisi mega ya, mungkin bisi dua akibat. Uh, bisi akibat ya lebuh Tuhan ngenataika disiplin tu ngagai siku-siku mensia. Ya, ngagai siku-siku mensia. Jadi uh, entara dua ya ti ulih dibai ku ditu dikongsi ku sehari tu iya nya mensia mungkin ulih betahan sereta netap ati bepanggai ngagai Tuhan baka nitihka teladan Habakuk tadi lah ya. Tetap ati taja pen Tuhan ngukum sida iya, iya tetap ati rindu ke Tuhan, bepanggai ngagai Tuhan, minta kasih Tuhan. Tu lah ya. Enti kitai tu susah senang kitai pun kitai idup dalam Tuhan. Tu ti dikerindu Tuhan. Ha, tu ti dikerindu Tuhan ya. Tang iya ke kedua mega bisi mega Orang tadi lalu pudar pechaya iya ngagai Tuhan. Ya. Lebuh ditinggang pemerinsa, lebuh ditinggang penusah, lalu muai iman iya, muai pechaya iya ngagai Tuhan. Lalu nitih Tuhan bukai lah, um, din manah agi pengidup, nama kebuah aku ka diau ditu. Uh, bisi ga orang baka nya ya. Uh, tu uh, tu nyadi ya enti kitai nadai penemu tentang jaku ajar Tuhan dalam pengidup kitai. Ya. Dalam uh, baka ni cara Tuhan bekerja dalam pengidup kitai. Ya. Orang ke baka tu, ia deka kena ukum sama enggau bala dunya ila. Uh, semua utai tu tadi sebenarnya tadi baka ni cara Tuhan mendisiplin kitai, perintah-perintah Tuhan, jaku ajar Tuhan, baka ni kitai tau idup ba dunya tu, baka ni kitai uh, tau uh, bulih pengidup ti meruan dalam Tuhan, semua udah dipadah dalam jaku Tuhan ba Bup Kudus kitai ya. Terpulai ngagai kitai masing-masing sama ada kitai entadi deka lebih belajar nemu tentang jaku Tuhan dia tauka kitai tadi lalu ninggalka jaku Tuhan dia tauka kitai tadi ulih rindu ninga ke jaku ajar Tuhan tauka kitai tadi enda rindu ninga ke jaku ajar Tuhan enda rindu ditegur Tuhan tauka kitai lebih agi mementingka dunya tu nya utai ti membedaka iya ya. Sama ada kitai tadi terus baka Habakuk ulih netap ati diau dalam Tuhan taja pen senang susah idup ba dunya tu ya. Dalam Hebrew ya, penulis surat Hebrew ngagai orang Hebrew dalam pasal 12 ayat 5 ngagai 7 ya, ia bisi nulis baka tu jaku ajar ya, ya. Lalu kita enda ingat ke jaku peransang ti ngumbai kita nya anak Allah Taala. Anak, anang enda beduli ke disiplin Tuhan tauka lemi ati lebuh iya nganu kita. Laban Tuhan disiplin semua orang ke diterima iya nyadi anak. Tatka semua pemerinsa nyadika disiplin ari Allah Taala. Iya ngaga kita nyadi anak iya. Laban sapa anak ke nadai kala disiplin apai iya? Semua kitai tu udah nyadi anak lah. Apai indai kitai selalu mendisiplin kitai ya. Kitai mesti ingatlah zaman-zaman suba baka ni cara apai kitai mendisiplin kitai. Udah kitai nyadi apai, baka ni pula kitai mendisiplin anak kitai. Tuhan pen baka nya ya. Iya mendisiplin kitai awakka kitai. ke nyadi anak Iya tu ulih tetap terus nyadi anak Iya belama-lama. Okey. Nya aja kongsi ke ulih dibai aku sehari tu, pagi tu ngagai kitai semua bala menyadi. Nyadi terus tetap ati kitai taja pen kitai senang idup ba dunya, lantang idup ba dunya tu. Lebuh kitai senang anang kitai mega lali ninggalka perintah Tuhan. Lebuh kitai tusah anang ga kitai meda utai nya tadi Tuhan enda meda kitai. Nya lah chara Tuhan bekerja dalam pengidup kitai ya. Nyadi aram kitai besampi. Allah Apai kami di surga, terima kasih Tuhan ngagai pengasih Nuan ke udah ngintu ke kami nyadi anak Nuan Tuhan, selalu ngajar ke kami Tuhan. Sama ada ngena chara ti alus, ngena chara ti uh, tegas Tuhan, terus ingat ke kami Tuhan, pegai kami, iring kami, awak ke kami terus bepanggai dalam perintah Nuan dalam pengidup kami Tuhan. Terima kasih Allah Apai. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami besampi. Amin. Okey. Nya aja tu. Nyadi dalam Kristus betemu baru kita ila. Aram kitai sama ngaku batang pengarap Kristian. Kami arapka Tuhan ti Petara siku aja, ti Apai ti Pemadu Bekuasa, ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arapka Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Apai, ti endang sama bisi enggau Tuhan kenyau ari mula iya kelia. Tuhan ti datai ari Tuhan, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, iya ukai digaga, iya endang sama sebaka enggau Tuhan Apai. Ulih iya, semua utai digaga, iya nurun ari ke serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, iya diadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, iya diregang diletak Pontius Pilatus. Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ti ketiga iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam Surat Tuhan Apai kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ari puak kanan Tuhan Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau ti jai, sampal ti agi idup enggau ti dah mati, lalu perintah iya deka meruan belama-lama. Kami arap ke Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup, iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Tuhan Apai enggau Tuhan Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruanka sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja ti kudus, ti Katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti deka datai. Amen. Aram kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Tuhan Apai ba kitai. Tuhan Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi ke orang ti minta dalam pengarap. Terima kasih ke semua berekat Nuan ba kami seminggu tu, ke pengerai ti diberi Nuan ke kami sereta ruang bilik kami. Tuhan ulih pengasih Nuan. Terima kasih ke jaku kunsi nuan ti udah dibai menyadi kami Lirida Romeo tadi. Awakka kami belemati ke jaku nuan nya ambika nyadika ajar sereta lalau ba pengidup kami. Besampi ke bala bishop ba Diocese Malaysia tu sereta Singapore, awakka nuan meri sida penemu ti manah kena sida ngerembaika misyen Tuhan Jesus ba sitak ti dipegai sida. Ba gerija kami, Saint Mary, kami agi besampi ke Den Andrew Chia, Reverend John Layang, Reverend Iben Arang sereta bala ti mantu sida dalam ngemansangka eklisia ba area KL ditu. Beri sida penemu dalam kena sida meritaka berita manah nuan lalu beri pengerai ngagai sida sereta berekat nuan ke ruang bilik sida. Besampi mega ke bala re-reader, re-reader Numpat, re-reader Clement enggau re-reader Belula sereta bala re-reader bukai ti nulung Reverend John mela raban ba ministri bantu. Tuhan ulih pengasih nuan. Ba menua kami Malaysia tu beri pengelandik sereta ati ti lurus ngagai Yang di-Pertuan Agong, raban pemesai menua ti merintah menua Malaysia tu awakka semua bansa ulih begempung enda ngira bansa sereta pengarap. Kami besampi sereta nyerahka menua Israel enggau raban Hamas, awakka Nuan Tuhan ngetuka charut ti nyadi antara dua kuasa tu lalu tulihka pengelikun enti nya endang peneka Nuan. Tuhan, ulih pengasih Nuan. Agi saup bala ti nyadi terabai menua enggau semua volunteer ti napi pengelekai virus Covid 19 ti majak niki diatu. Kelebih agi maya menua kami ti dalam atur mindah betagang tauka PKP. Diatu awakka rayat ngasika atur ke udah ditetapka perintah kena munas enggau mutuska rentayan Covid 19 ke pemaik enggau pengelantang semua. Kami besampi ke nuan tetap ngelindung kami sereta ruang bilik ari penyakit Covid 19 tu. Kami mega besampi awakka vaksin ulih diberi jampat agi ngagai bala rayat ti udah ngerejister diri betuchuk vaksin. Tuhan, ulih pengasih nuan. Beri berekat nuan ke semua kami, ke ruang bilik kami sereta raban kami ti begempuru ngena sembiang online pagi tu. Kami besampi ke anak-anak kami ti udah belajar ari rumah. Awakka nuan meri penemu sereta pengelandik ngagai bala pengajar baikka ba sekula, kolej sereta universiti. Pia mega ngagai apai indai ti mantu sida, anak-anak ti belajar ari rumah tu. Meri sida ati ti liat sereta sabar napi mayuh bansa ulah anak-anak. Tuhan, ulih pengasih nuan. Kelantang lalu gerai ke sida ti natka penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Kitai ingatka sida ba ati diri. Empu bala kaban, bala pangan ti bisa bisi sakit baik ke ba rumah tauka ba hospital. Awakka nuan Tuhan meri sida peransang enggau pengadang ati lebuh natka penusah, lalu beri sida pengaga ati ti datai ari selamat nuan. Beri berekat ke bala dutur, bala misi ti ngintu sida ba hospital sereta bala kaban belayan ti ngintu sida ti sakit ba rumah. Tuhan ulih pengasih nuan. Nya alai andal ati begulai enggau Saint Mary ti nyadi indai gerija kami enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu nuan. Semua ti arap, kitai sama nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami tegal Anak nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Sembiang pengesal ati. Laban Tuhan rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya Jesus Kristus ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega, lalu mai kitai suh pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati. Lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Tuhan Apai, lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Semua. Tuhan ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja. Ulih ati ti enda ibuh. Ulih pengelemi. Ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan, Jesus Kristus, ti mati ke kami. Ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuaika Nuan enggau ulah badas, awakka ngemesaika nama Nuan. Amen. Sampi udah nyambut pemeri semua kitai. Enggi nuan Tuhan semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah, laban semua utai ti di serega enggau di bumi enggi nuan magang. Semua utai datai ari nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari nuan, kami ngenjuk nuan. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai sama nyebut, Sampi Tuhan Jesus. Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan. Jadi meh peneka Nuan baka dalam serega baka nya dalam bumi. Beri ke kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai, laban Nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia datai ke belama-lama iya. Amen. Menyadi ti kerindu dalam Jesus Kristus kitai datai ba pengujung servis kitai. Terima kasih ke jaku kongsi nuan Anak Romeo. Sungguh diberkati jaku kongsi nuan ngagai kitai ingat Habakuk. Tiga ti bab aja ba penyungup lama. Alai kitai nemu Habakuk sebana ngagai Tuhan keterubah iya utai ti enda keadilan ti nyadi ba menua sida iya. Lalu Tuhan ngena Babylon ngukum orang orang Yahudi ya, orang Jewish, orang Israel ngena Babylon. Tang nya alai Habakuk ngenyit tekenyit ninga meda tindakan tindakan Tuhan lalu iya madah nama kebuah anu ngena orang ti jai nya iya ngukum kami tapi apai ti padah Tuhan aku ngena orang ti jai aku deka ngukum mega orang ti jai laban aku deka milih aku deka ngintu anembiak aku ti lurus. Lalu lebuh tu Habakuk meda bab tiga tu dia Habakuk nemu ya nemu Tuhan nya tetap bisi. Iya meda kuasa Tuhan lalu iya ba pengujung tu gaga ke Tuhan ti udah nyelamatka ti udah taja pun udah ngukum. Iya nemu ya ba kitai macha ba Habakuk tiga ayat 17 ngagai 18 alai iya madah taja pun enda tumbuh bebungai enda bebuah tang iya pechaya iya nya iya tetap pechaya ngagai Tuhan ti Juruselamat iya. Jadi terima kasih Romeo. Uh, jaku padah uh, semina siti aja jaku padah tentang betetap. Uh, kita deka ngaga betetap entah bila uh, tarik bedau temu laban agi uh, mengkang uh, uh, Covid tu agi uh, pandemik tu agi merekai agi tebah mayuh bilangan lalu kita ida agi dalam MCO. Taja pia kitai deka ngatur uh, enggau uh, uh, betetap tu enda lama da agi ya. Lalu ingat kitai uh, pemeri kitai, pledge kitai taja pun kitai nadai uh, uh, datai hari Minggu uh, pledge pemeri kitai tetap mega diberi secara online ya. Uh, beri secara online ngagai uh, bank account kitai ya. Jadi uh, nya tanggungjawab kitai sebagai orang ti beriman ukai kena kitai uh, meli keselamatan tang nya uh, tanggungjawab iman kitai ngagai Tuhan ti udah julung respon kitai ngagai Tuhan kitai ti udah nyelamatka kitai. Lalu pengujung iya aram kitai sama uh, datai ngagai Tuhan lalu aram sama kitai nerima berkat ti datai ari Tuhan. Yahweh ti ulih ngangkat Yesus Kristus Tuhan kitai ari mati, udah meri kitai pemenang. Meri kitai pengandal enggau selamat dalam pengarap kitai. Lalu berekat Yahweh ti Pemadu Kuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus, diau enggau kitai, meruan enggau kitai bara hari. Pulai kitai dalam selamat, rindu lalu betuai ke Yahweh. Dalam nama Kristus. Amen. Jesus. Muji enggau.